Ɣɛn mit Ajuɔŋ den Lual mo nhom dɛrɛ Madul diäär. Ɣɛn ke ja Ajuɔŋ den Lual mo nhom dɛrɛ Madul diäär. Ɣɛn mit Ajuɔŋ den Lual mo nhom dɛrɛ Madul diäär. athɔɔc. Ɛn dhil rɔt ba ya liŋ guan, ba ya liŋ wun a luɛɛl winy pandan Bol aye nɔk nɔk yen. Wël ɛn ba ya nyan Juda o. Ɛn dhil rɔt na liu acuk awël ba nyan Jol athɔɔc. Ɛn dhil rɔt ba ya liŋ guan, ba ya liŋ wun a luɛɛl winy pandan Bol aye nɔk nɔk yen. Ɔk anɔk ke ye tur joŋ dït ë. Cam nɔk ba kɔɔr wɛ̈ɛ̈r. Ɔk anɔk wɔ ye tur joŋ many pac. Cam nɔk ba kɔɔr wɛ̈ɛ̈r. Ma nɔmbɔ. Ma joŋ ba wɛ̈ɛ̈r ma jɛl. War war ma yɔŋ jɛ ma yɔŋ jɛ. Ma nɔmbɔ ma joŋ ba wɛ̈ɛ̈r ma jɛl. War war ma yɔŋ jɛ ma yɔŋ jɛ. Rɛ̈ɛ̈r athök guan ma jɔk ke lok war. Ya yɔŋ jɔ rɔt athök ku ya wa jam ku ka bor. Makuën Ador cɔl wäär. Rɛ̈ɛ̈r athök guan ma jɔk ke lok war. Ya yum dɔɔr wɔ ŋathɛ ku ya wa ca ku ka bor. Makuën Ador cɔl wäär. Ya kunda ku la thiin miak ke Mariar jë nɔ̈k. Ke we ba thiin ca ba yum wa nu ba ku wa ma ga ku ja piny we Mariar. An cï kak Mariar bï bɔ̈, ɛn ke lɔn ë bäny cï rec ma jɔk ke lok wä. Wunda ku la thiin miak ke Mariar jë nɔ̈k. Ke we ba thiin ca ba ye wä ma wan mu ka ku wä ma thiɔp ku jal piny woi Mariar. An cï kak Mariar bï bɔ̈, ɛn ke lɔn ë bäny cï rec ma jɔk ke lok wä. An cï kak Mariar bï bɔ̈. Ɛn ke lɔn ë bäny cï rec ma jɔk ke lok wä. An cï kak Mariar bï bɔ̈. Ɛn ke lɔn ë bäny cï rec ma jɔk ke lok wä. Rɛ̈ɛ̈r athök guan ma jɔk ke lok war. Ya yum dɔɔr wɔ ŋathɛ ku ya wa ca ku ka bor. Makuën Ador cɔl wäär. Rɛ̈ɛ̈r athök guan ma jɔk ke lok war. Ya yum dɔɔr wɔ ŋathɛ ku ya wa ca ku ka bor. Makuën Ador cɔl wäär. Ya kunda ku la thiin miak ke Mariar jë nɔ̈k. Ke we ba thiin ca ba ye wä ma wan mu ka ku wä ma ga ku ja piny woi Mariar. An cï kak Mariar bï bɔ̈, ɛn ke lɔn ë bäny cï rec ma jɔk ke lok wä. Wunda ku la thiin miak ke Mariar jë nɔ̈k. Ke we ba thiin ca ba ye wä ma wan mu ka ku wä ma ga ku ja piny woi Mariar. An cï kak Mariar bï bɔ̈, ɛn ke lɔn ë bäny cï rec ma jɔk ke lok wä. An cï kak Mariar bï bɔ̈. Ɛn ke lɔn ë bäny cï rec ma jɔk ke lok wä. An cï kak Mariar bï bɔ̈. Ɛn ke lɔn ë bäny cï rec ma jɔk ke lok wä. Karawa yuɔp ë ben ë je. Wɔ dak ë ben ë Malek. Karawa yuɔp ë ben ë je. Wɔ dak ë ben ë Malek. Awun wëë kɔc nuan ë dhïn Nyaŋɔŋ Ajuɔŋ. Ë riar awumbe ke kɔc nuan ë dhïn Nyaŋɔŋ Ajuɔŋ. Riar ke lan abɔi gɛl jɔŋ Nyaluɛth. Yaraba yuɔp ë ben ë je. Wɔ dak ë ben ë Malek. Yaraba yuɔp ë ben ë je. Wɔ dak ë ben ë Malek. Awun wëë kɔc nuan ë dhïn Nyaŋɔŋ Ajuɔŋ. Ë riar awumbe ke kɔc nuan ë dhïn Nyaŋɔŋ Ajuɔŋ. Riar ke lan abɔi gɛl jɔŋ Nyaluɛth. Kuɔth Agɔr Aliap. Kɔn arëët teer ku la bï thok aliir ma kum tuŋ wëlɛ thoŋ Kuɔth Agɔr Aliap. Ɛn ë malɔn cï päät ë dhiŋdiɛn yic. Ɛn ë malɔn cï päät ë dhiŋdiɛn yic. Kɔn arëët teer ku la bï thok aliir ma kum tuŋ wëlɛ thoŋ Kuɔth Agɔr Aliap. Kɔn arëët teer ku la bï thok aliir ma kum tuŋ wëlɛ thoŋ Kuɔth Agɔr Aliap. Ɛn ë malɔn cï päät ë dhiŋdiɛn yic. Ɛn ë malɔn cï päät ë dhiŋdiɛn yic. An gun madul abï wul ayal yal. Agun madul abï wul arir rir. Wala cï kan yök. Ma ye wadït arëtë. O yï woŋ acï bï col ë raan. Woŋ abë lɔ mai nɔm woŋ. Yï woŋ acï bï col ë raan. Woŋ abë lɔ mai nɔm woŋ. Aye man mayande. Ayen mayan arɛt. Aye man mayande. Ayen. An Bun Madul abï wul ayal yal. Abun Madul abï wul arir rir. Wala cï bï kan yök. Thoma ye wadït arëët. O yï woŋ acï bï cool ë raan. Woŋ abï lɔ mai nɔm woŋ. Yï woŋ acï bï cool ë raan. Woŋ abï lɔ mai nɔm woŋ. Ku lon yï wɔ ke tïŋ baby shower acïn këdït ye lueel thïn. Ee bï raan luɔi wic. So ke man thiinë, kɔc bɛ̈n kën ye, kɔc bɛ̈n ke ye gɔl. Aa diäär ke Kolnyaŋ, ku yïk diäär ke Guɛlɛi, ke bï ŋɔ̈ɔ̈r. Ku we diäär ke Guɛlɛi, we ca nɛn ke raan tök. Aca yen chance, bï nɔŋ këthiin bï lueel. So, acïn raan ca gɔ̈ɔ̈r yen. Wek kan yen bï jiɛɛm abï bɛ̈n. Ee yen athiɛɛn Nhialic pïïr. Amen. Wek ca ke bɛ muɔ̈th wedhie, kɔc cï guiir man thënë. Baai tënë. Aca ke bɛ muɔ̈th, ku ka ya ke luɔi welcome. Nhialic kenë week, në guiir cï wek guiir. Ku coon cï wek coon kenë wɔɔk tënë. Wek ya ke welcome arëët. Kë tueŋ ba kɔn lueel na rin cä. Cän ku määr keek. Ɛn ani cä ajam kun malan. An Kɔŋɔ̈ɔ̈r. Ë Kɔŋɔ̈ɔ̈r. Kɔŋɔ̈ɔ̈r ë nɔm agere acïri ke wor wor. Ë Kɔŋɔ̈ɔ̈r ë kan biöt Payath. Payath ë nɔm agere. Yen ke dït kakën. Na la bɛ̈n min kääc an kënë. Kan tïŋ wundït. Wundït cɔi Kolnyaŋ. Raan dït tïŋ ba leec. Kë tueŋ ba lueel alɛɛc. Acän kë cɔk ŋäc yïn. Ee kë cɔl miɛt piɔ̈u ŋa cɔk, kääc tïn ŋa cɔk, wut tïn ŋa thou. Can wɔ cï piɛth miɛt wodhie. Akuɔl Makir ë nyan paandiɛ. Akuɔl Makir, yïn ca leec, yïn ca muɔ̈th, Nhialic kër yïn. Ku Nhialic ë adɛ̈r, abï ca piɔl guɔ̈p, ku abï ca dhith apiɛth. Ca rïïr wɔ tënë, acie ciɛlic, kë bï ku aa cök athiɛɛi. Cök kuɔn ka athiɛɛi, abï döŋ ɣöt tënë ku yïn bï wɔ dhith apiɛth. So, yen ke kë cɔ wɔ. So, Nhialic kën wek, ku jam ya cï bɛ̈ɛ̈i ke tëmec. Wek ca ke leec. Ee, rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Amen. Rin ke Bɛ̈nydït. Amen. Diäär ke Bɛ̈nydït, anɔŋ request. Ajäl ɣɔn ni. So, ke ya Kuɔl Makir yï kë luɔi request. Bï këden tɔ̈ kënë keek, bï gam. Ku ka bï jäl, nɔŋ kɔc bï jäl ke yic. So, yïn Akuɔl yïn ya dïn, abɛ̈n tueŋ tënë. Raan ya Kuɔl ë ka ke ya dɔm adï. Nhialic piny. Wo kɔc kääc tënë, acäk piŋ wun, ku acï röt lueel. Wo diäär ku wala, be ku ya diäär ku nyan. Ŋet dak kënë. So, wo naŋ gïm thiin tɔ̈ kënë wɔɔk tënë. Ayïn ku Akuɔl Makir. Wo cï bɛ jam arëët, Nhialic kënë we, we kɔc bï döŋ, ku gïmda bï lɔ, tënɔŋ Akuɔl Makir. So, man diɛɛr ma jöŋdït, so, bï gïmda bï gam. Welcome. Ke tök tënë ŋac diäär ka döör, diäär kënë. Diäär ka döör atɔ̈ tënë. Wɔ nɔŋ man Jol Kuur. Ku man Jual Macut. Ku man Athiɛm Kɔriɔm. So, we diäär ka döör, ee chance lon. Aya, dura mec mec mec. Waya, gaga mec mec mec. Para kor ku ka cie gam, ë cie kërac ayuk, wërë nyin ŋɔ̈ŋ na gɔɔy ye ke cɔl tïŋ. Acie gam mony de tïŋ. Panda. Yen ka baby shower acïn kë dït ye lueel thïn, aya lɛc, ku ya thiɛɛi adäŋ ka ye dhöl Nhialic. So yen ke, an ye cɔl Atuny Aliɛr, yen ë Pelek. An tiŋ nyïthï, ku tiɛ mɛn nyanke. Acïn kë dït buk lueel ke wɔ ye nɛ̈r, na nɔŋ athiɛɛi yï nɛ̈r bɛ̈ɛ̈k acuk bɛ̈i, ke wɔ ye kök ka. Yen acïn kë dït ba lueel. Cä ŋɔc diɛ̈ ke, ba päl bɛ rin lueel. Wek, an apiɛth wek cä ke muɔ̈th, mɛn wek kɔc cï guiir. An tiŋ nɛ̈r Abuɔl, an tiŋ Majur Aliɛr, jɔl a Nyabol Aliɛr. So, wɔ cï piɔ̈u miɛt arëët athiɛɛi, en ke bï ku. Akuɔl Nyabol abï tek pial ku. An cï kɔc cï tɔ̈u. Athiɛɛi Nhialic pïïr. Amen. Në cɔl Agnes, Agnes John. An nyan ë Pere. Wala tueŋ apiɛth. Kɔc bï bɛ̈n tënë, ai diäär ke Palek. Ke ka bï bɛ̈n. Yen anyin ë duɔ̈k diäär ke Palek akɔ̈k ke tiam. Adek akɔ̈k ke cï bɛ̈n. Athiɛɛi Nhialic pïïr. Wɔ cï röt bɛ leec wɔ kɔc cï bɛ̈n wek köölë. Nhialic adhuk wɔ lɛc wɔ man yen kööl cït köölë. Special ke ya Kuɔl Makër. Wɔ ye kɔc cï bɛ̈n, wɔ ye diäär Palek kääc cï kë rëëc dït buk lueel. Wɔ ye kɔc kääc tënë. Acïn kë rëëc dït ke luelku, ee Nhialic yen ka cɔlku, ba Kuɔl bï lɔ tekic në riɛlde. Pɛ̈i cï ke tekic aa kek aa pɛ̈i juëc. Nïn cï döŋ aa nïn lec. Abuk ke kän Nhialic, bï Nhialic bï ca tek ke yic. Ë pial buk. Yïn Akuɔl acïn kë dït buk lɛ̈k yïn ma, yïn kën ku Nhialic, bï yïn tekic ë riɛlde. Ku raan wën acuk le jam arëët kɔckuɔ. Ka Kuɔl awany wany ë TikTok acie tɔ̈ tënë president. Wɔ muɔɔr ë tï ku na cuk bɛ̈n kɔc nyïn tënë ka röt. So atɔ̈ ya. Nhialic kën yïn Akuɔl. Akur Majaŋ Akuak, ana Bɔdit Kɔgɔl, kuany tiŋ Palek, tiŋ Deŋ Madiŋ Kuc Lɔŋ. Amen. Ee yen we cuk ke bɛ muɔ̈th wedhie kɔc cï bɛ̈n, raan jam tënë cɔl Akim Aŋɔ̈r, Ŋɔ̈r Ayuɔ̈r, an nyan Aliɛr, an nyan Athɔ̈c Diamond. An tiŋ Palek. Ke bï cï wa piɛth dhɛl cim. Aywa, yen ke pan can ë bɛ̈n thïn kënë ke ciu ciu dït. Ku ya lueel, ke baby shower kë dït. Thiɛɛi arëët, so Akuɔl Nyabol, nyan Amalɛ. Wɔ cï piɔ̈u miɛt arëët. Kɔc cï ruɔk atëmec acï kë tim kɔ̈k bï bɛ̈n tënë, because it's important tɔŋ wɔ. Rin athiɛɛi Nhialic pïïr. Rin cɔl Ajiɛl Athiɛŋ Pol, an Palek. Yen ke tɔ̈ tään thïn. Ee yen acïn kë buk lueel, ee miɛt piɔ̈u ka buk lueel. So yïn Akuɔl, Nhialic kën yïn. Nhialic abï tekic apiɛth. Cuk cuk ë bɛ̈ɛ̈i wën aya thiɛɛi. So Nhialic abï cɔk bï apiɛth. So ee yen wek kɔckuɔ. Akuɔl ë naŋ run. Run cï ke tëëk, abï wɔ ke Nhialic leec, ke tëëk apiɛth. Ku Nhialic, ku athiɛɛi bï wal wör cuk cuk ë bɛ̈ɛ̈i wën abï athiɛɛi tɔŋ Akuɔl. So kënë ale wɔ piɔ̈ɔ̈th thïn ku wɔ ye diäär kany, Nhialic kën wek. Amen. Thank you. Athiɛɛi Nhialic pïïr. Ë raan jam tënë cɔl Atɔŋ Majur Gäi. An tiŋ Palek, ya Deŋ Wan nyan Palek. Cïn kë buk lueel yïn Akuɔl Makër. Nhialic abuk dhuɔ̈k lɛi. Në run cak ë nɔ̈k yïn kïn meth dɔ̈c yök ku jɔl meth yök ë run yic. Yïn bï tëë pial gɔ̈ɔ̈ŋ ke kë luel ku ëköölë. Nhialic abuk dhuɔ̈k lɛi. Rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Amin. Wɔ tɔ̈ thïn de kanitha. Kë loi rɔt we kɔc kuɔ. Wɔ la tueŋ apiɛth. Paan Makuac. Kɔc yakë tïŋ tënë ayï nyïïr. Ka le ca, kë raan bï bɛ̈n ee tiŋ paan Makuac. Ee tiŋ paan Makuac cï la ku bɛ̈n. Kuan en kɔc. Wɔ cï röt bɛ lec, wɔ diɛŋ guiir cï wɔ guiir. So, miɛt piɔ̈u. Rin cän ë cɔl Nyarɛŋ Gäräŋ Lek. Ani ya tëër. Kuai, wan ë thiak atëër. Lual Anyuat. So, ke yen ke wut acie baar, në bï wɔɔk tënë, wɔɔk ë bɔ̈ wɔ yen ke thiaak wa. But acï Makuac bï cɔɔl, ke wɔ rek rou, yï nyau ku yï tik baai. So, acï lë bï baai bï jäu, wan ku mɛt kɔc tïŋ nyin. So, alɛc ka bï wek. Nhialic ke yï mama. Can wär yïn wïc ë Akuɔl, kɔc ba nyandun ba luɔp kɔ̈k mɛnhde. So, na cï Nhialic lɔ cie man, ke Nhialic ke yï mɛnhke. So, Nhialic abï kony. Abï ca dhïth apiɛth. Ku na ca dhïth apiɛth mɛnh, ke yïn dhia yïn dhïth mɛnhde. So, du be bɛ kɔc ya. Kɔc ba la tueŋ. So, mɛnh thun ca dhïth tëë, en ke yï bɛ lɛɛr, ku yï bɛ muɔ̈th, bï bɛ cɔl raan kuŋde. So, an cï bï ɣet dït arëët. An cɔl Abï na, an tiŋ artist. Ayen rin cä ka cä cä la piny wala ni ater bala ko wai. Ke na liŋ pïïr. Raan ka yɔn yïn tënë cɔl Adut Akekeny Manyaŋ, an coach, Ayon, kuan tiŋ Der Karaba. An Makuac double. Then I wish you all the best, my cousin. Safe delivery. Go be you. Athiɛɛn Nhialic pïïr. Wek cä ke muɔ̈th wek kɔc cï guiir. Ee yen Akuɔl awär piɛŋ en, en guɔ piɔ̈u miɛt arëtic. Can ŋuɛ̈n nhiɛɛr raan bɛ̈n bä mɛnh bä bɛ luɔk kɔ̈u bɛ dhuk. Cï lon dhïth ë nyïïr akëc kuɔn. So wek piɛth arëët can bä bɛ, Nhialic abï ca dhïth apiɛth. Awɔ bï bɛ bɛ̈n miäk wɔ mit piɔ̈u. Ee yen rin cän ë cɔl Akon Mac, an nyan Ater, kuan tiŋ Aŋakuɛi. Ee, yen an thiëëc Nhialic pïïr. Ee, yen an ë cɔl Acol Ayuen, an nyan Ater, an nyan Kɔlwa, an tiŋ Der Karaba, kɔc Deŋ Ajök. So, ɛn maybe ɛn nhiar ke cɔl fan, kë can ɛn ë diɛr ɛn naŋ riääk, ka can ɛn ë diɛr. Ku kërë Akuɔl Makër ë kërë miɛt piɔ̈u. Leec Nhialic arëët ë dït. So, acɔk naŋ raan, ku cɔk naŋ këden mamende, ke yïn cï lë ba ja rëër kërë Akuɔl, yen ke bɛ̈ɛ̈i ɛn today, alë bï raan de kɔc looi. So, Akuɔl Makër mɛn amana. Akuɔl Makër ë nyan kɛ̈i. Ku yen ë dhiɔm wën Muɔlëndiɛ̈. Nyan ë ler mama ë kɔ̈u. Wënde, ë nyan kën Akuɔl acï thiaak, Nyariɛŋ Makër. So, ku Nyariɛŋ Makër ë nyan thiekic arëët, anyic paan Muɔlëndiɛ̈ cie. So, kënë wɔ ca mit piɔ̈ɔ̈th taŋ kɔ̈u ma Christmas. So, yen wɔ ka happy wɔ kɔn ruai wan Nyariɛŋ. So, yïn Akuɔl, ɛn mit piɔ̈u arëët dït. Ɔ, a ɣɔn lëk yen, a gɔn a yɔl ke lëk a. Guɔ lel kek piɛth, a la ku tiɛŋ në kanitha, yen ku tiɛŋ ke normal. Guɔ la ku jäl thïn, la la gɔl yen yïn apiɛth. Guɔ lel yïn ca pïïr, guɔ lel yïn cï ɛn ca mit piɔ̈u, yɛn Akuɔl aŋot ke normal, ɣɔn cïn en tïc. Go lel alɔ ka ca tïc yic, guɔ lel okay, aca Akuɔl ya tïc yic. Aca Akuɔl ya cuɔ tïc yic, ka ca cuɔ yöl, ka liac, ke ku piɛth arëët. An ë piɔ̈u miɛt arëët ya Kuɔl, can wäär acï lɛ̈k kï miɛt ë diɛɛr, ku ka duel ë däk bï bɛ tɔ̈. So, kë jɔk lɛ̈k kï yïn Akuɔl, Nhialic abï ca dhil apiɛth. Raan ëbɛ̈n ë piɔ̈u miɛt raan tɔ̈u bï tɔ̈. David ca tɔ̈, abï Nhialic looi ë döör cï tɔ̈. Ca rɔt bɔ̈ bɛ̈n. Kë cïn dït akec kuman, de tɔ̈ tënë, de cï tɔ̈, cie kë cï mama du cï dhil. Yen ka cɔl yï ca tɔ̈ tënë. So make sure ba bɛ dhil. Man wɔ kɔc kën mɛr wɔ ke dhil ë mïth, ca naŋ ajuëc wɔ nuan. So I don't want you ba ciɛ̈t wɔ. Mac, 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 mac. An cɔl Yar Malaŋ Ayuen Aguɔdït Kuol. Ɛn an nyan Sukar Jale kuan Athɔc Diamond. So, ku ba kë bï a baai tënë lë, ate wɛ̈ɛ̈r yɛn nyan Athɔc. Ë ruai ke bï a baai tënë, malɛn, nɔŋ Nyibol, Awuɔl Anyaŋ, ku Athɔn Awuɔl Anyaŋ. So, Akuɔl, ma rɛ̈ɛ̈r tïtï, ë nyan Amalɛn. So, na kääc tënë kööl, kan kääc nyin malɛn yic. Doesn't matter ye raan dït, ka ye raan thii tim aniɛn, kan kääc nyin malɛn. So, yïn Akuɔl malɛn, cïn kë dït kë luel. Can kë ye cɔɔi, baby shower ya kë miɛt piɔ̈u. Na cï Nhialic miɔɔc, ë köölë, kë tɛ̈dë run kɔ̈k, ke rou wala diäk cïn bï Nhialic be miɔɔc. So, acïn kë dït yeku lueel, ë kën ku yïn Nhialic. Yïn Nhialic ca tek guɔ̈p pial guɔ̈p, yen kë yeku lɔ̈ŋ. Ku yïn yeku läŋ, yïn yeku kän Nhialic bï yïn yiɛ̈n ka piɛth. So, kënë ke ya lueel, yen ca ke lueel. Yen nyin ë diäär ka Athɔc. Abï ŋɛk aŋic ë guɔ̈p de man cïn yan, ku pan akuany. Abï ŋɛk aŋic ë guɔ̈p de man cïn yan, ku pan akuany acïn raan de bɛ̈ɛ̈r ke kën ë can nɔm bol. Bol wï ma thïïr yuɛ wïc tëë. Pandi cɔl Athööc, nɔm dhetem. Cuk rɔt looi an, cɔl Abuŋ Aliɛɛr, Aliɛɛr Jɔk, an, Gual Ajuɔk. Nyan, nyan. Kuan cï ŋa Athööc, an, cï ŋa kën kuany. Cuk rɔt looi na kuan ŋa thiëëc. Jam nyaŋ akut, ë cïn biëc. So, wa lë bun aka thiɛɛida. Na tök tënë wën ke diäär ka Athööc, ka lë bï ke jam. Lakin na liu ka lë ba rɛ̈ɛ̈r kua gam nyin ku ba lueel. So, yïn mɛnh nyan ke yadë. Ku yïn mɛnh Amalɛn. Nhialic abï thiëëi. Cï pial guɔ̈u, rin ke Bɛ̈nydït. Amin. Rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋ. Awɔ bï lɔ paan Twic East. Nɔŋ en cï Twic East, ai nyan Twic East. Ya ye lɔc ni dek kɔc ë dhith an, diɛŋ apiɛth ni nyan ë tuny ariɛm, nyan piɛth ë cak ke ŋic ganun, ku nya acï ruai rial ariɛu, du cäŋ de muɔc duɔth thoŋ. Nyan ŋic kaŋ ke bɛ̈ɛ̈r yuɔm aca kueen, akɔn nɔm tui, ku gɔl adhɛk ë dhiëth ë thun, ke gai mɔc ye gak duɔm duɔm mɔr kuic. Adhiau ë raan cïn nɔm wau, raan cï rɔt kuiŋ nyan cï de yar bɛ̈ɛ̈r, cï tïŋ piɔ̈n de. Bur dɔl ë gɛk ë tɔl yic bï ya cïn dɛŋ amit piɔ̈u akuɔi ke dhuru, pian nyan cï ariar bï. Ya ye lɔc ni dek kɔc ë dhith an, diɛŋ apiɛth ni nyan ë tuny ariɛm, nyan piɛth ë cak ke ŋic ganun, ku nya acï ruai rial ariɛu, du cäŋ de muɔc duɔth thoŋ. Nyan ŋic kaŋ ke bɛ̈ɛ̈r yuɔm aca kueen, akɔn nɔm tui, ku gɔl adhɛk ë dhiëth ë thun, ke gai mɔc ye gak duɔm duɔm mɔr kuic. Adhiau ë raan cïn nɔm wau, raan cï rɔt kuiŋ We ca ke muɔ̈th ëbɛ̈n wek bɛ̈n. Bor County ca muɔ̈th, kenë kɔc ruääi kenë keek. Ku jɔl a paan Jonglei State, ku jɔl a paan Juba ëbɛ̈n. Kɔc cï bɛ̈n we ca ke muɔ̈th rin ke Wun, Jɔŋdït Lajik. Amen. Ayen ë miɛt piɔ̈u yen atɔ̈ wɔ thïn. Kë na cï Nhialic wo yï nyïïr ke kuɔ ku cï raan cï miɔɔc, ke wo ye piŋ miɛt wodhie. So, wo ke nyan käda lɔ̈ŋ yic. Ku jɔl a kɔc kɔ̈k tɔ̈ bɛ̈i yic, ku kɔc bɛ̈n kɔc rɛ̈ɛ̈r ke. Ayoku ŋɔ̈ɔ̈th abï ke jäl guɔ̈p. Athiɛɛi yen bï ku, acïn këdït buku lueel. Athiɛɛi yen bï ku buku bï lɔ̈ŋ, ku buku cök athiɛɛi buku bɛ̈n bɛ̈i, ku buku athiɛɛi buku bɛ̈n waan paanden. Ku bï lëu dhiëth apiɛth ku ayoku ŋɔ̈ɔ̈th, ku bï la dhum miäk apiɛth. Rin ke Wun ku Wät ku Jɔŋdït Lajik. Amen. Ke tɔ̈ ya däŋ wek man wek aa lɔ̈ŋ wok. Can ka kuɔn wan wok acuk ke lëu, ke we liu kën wok. Amen. So, kɔc bäk wok aa tääu lɔ̈ŋ ë cän aa wek aa ye Nhialic ke piny. Amen. Wec da cï raan naan ŋic na cï we wo dhiëëth. So, yak wo bɛ läŋ ë adäŋ ago bɛ nɛŋ kɔc kuɔ. Kënë yen ë kë thɔ̈n wek. Nhialic kënë yïn nyan käda Kuɔl. Congratulations in advance. Nhialic abï yïn ke pial guɔ̈n rin ke Wun ku Wät ku jɔl a nyïïr ke kiën käc. Ku nyan thiëc të döŋ piny tënë we bï dhiëth apiɛth rin ke Wun ku Wät ku Jɔŋ. Amen. Rinkiɛ̈, an ë cɔl Nyibol Gäräŋ Thɔn. An ë nyan ë Tuic Yes, ku an ë tiŋ ë Tuic Yes. An ë tiŋ cä rial be ban nyan cä rial. So, yen ë ke tän ye kënë ku we cak ke diäär moc cak ke nyïïr ke kiën. Abï wek muɔ̈th. Wo cï thok jam. Yen, we cuk leec. Raan ke tɔ̈ në man, ee tiŋdu, or ë nyandu, yïn ka bï bɛ̈n, ba paandu, ba bï represent. Man nyan cï. Ɣɛn ë nyan Tuic, an cie nyandu, ban maar ë nyandu. Cï lueel du ban ëdun ca bɛɛr. Ka tɔ̈. So yen acie ɣɛn ca bɔ̈, ba bɛ̈n jam, but an nyan Tuic, ku an tiŋ Tuic. Yes. So, ku ɣɛn jɔ ya mɛnh nyan Duk. Yes, good. Aca bɛ tëë because ë Duk ëbën, Duk nɔm rou. So, kë lë ba lueel, ɣɛn acï piɔ̈u miɛt, ɣɛn cï happy wën bä ɣɛn ë cien nyin bä ɣɛn. So, ɣɛn ë bɔ̈ maath. An bï bɛ bɛ̈n ë lë ba den. Cï man wun cä bɛ̈n ka nyan. An ŋot ka dhur rot ë lë ba den ba kuɔc kam rɔ nyin. So, ɣɛn acï piɔ̈u miɛt, acï bɛ̈n akëdiɛ̈, na ba jɔ kuɔc adiäk. Go ya tui, ku jɔ ya Duk en, ku jɔ la maath, nyan paandiɛ̈. So, ɣɛn apiɛth cï bɛ̈n luny, ayek, ku ɣɛn am dhith ye kun, am dhith ye pen ya däŋ. So, acï kë cï Nhialic bɛ̈n ŋic man tääu thïn ya däŋ. So, wo nyan mäth wo ka ka rɛ̈t tï, wo nyuc Akuɔl tök. So, yeku lueel Akuɔl yïn dhith pial guɔ̈p, ku yïn pial kënë mɛnhdu. So, acïn kë bï yök në dhiëthic. So, ku yen ë kë lë ba lueel, acïn däŋ ba lueel, am bï kɔc tɛ̈n, ë nyin Duk yen a lueel. So, ane Akuɔl Makir anɔŋ nɔm mɛ̈thke. Ku mɛ̈thke raan tök ke yen. Ku raan ë cɔl Acol Dut. Yen ka bï friends ka Akuɔl ëbɛ̈n, yen ka bï ke represent. Aya. nyɔ̈th alek bɛ̈ny abɔ̈ cɔl. Ya diɛɛr an määth we Duken, ku ya ruai we Nyarweŋ, ku ya ruai we Palual. Diɔ̈ɔ̈r Elith Payam abï naŋ ajuɛɛr bï la pol baai. Arëk Marial kan cïk cï kuɛɛr we gɔi Malik bɛ̈ny abɔ̈ cɔl. Ya diɛɛr an määth we Duken, ku ya ruai we Nyarweŋ, ku ya ruai we Palual. Amen. We cak muɔ̈ɔ̈th ëbën we Bor County tuŋ kuɔn thok. So, we cak muɔ̈ɔ̈th ëbën. We nyïïr ke Tuic cath kënë ya. We math kek ëbën. Në rin ke Bɛ̈nydït. Amen. Can can ë maar alë rin dië. An cɔl acɔl dun atim an abë pan alë. Yen ka cï dhiëëth athïn kën wek kɔckuɔ. Ku anɔŋ të can bɛ̈n man ban jam dhiɔp thïn. Wek të nhiam ɛn arëët. Të can kɔ̈ɔ̈c thïn man thïn wek nhïïm. An tiëŋ kɔŋ ŋɔ̈r wundït. An tiëŋ pa wïïr an ŋɔ̈r. Ama bɔn akuɔl Makër, kuan ma bɔn buɔt kɔ̈k yï wuɔt. Ku tëde ban bï diëër thïn, ana dït ba laŋ kuɔl nyan. Ana dït 17. Ëmën ɣɔn cïn ka kuma pɔl yic guɔ bɛ̈n ku rëër ku 17. Abï wok ja bɛ̈n bï wään thiëëk ku acie tɔŋ yen jɔt wok, wok bï bɛ bï wok cï baai. So an adït 17. Ka ruan gäk man an ŋɛn an kɔn 17, ana lueel an bol laŋ kuan, bol laŋ kuan, guala kuan abï, kuan adöl, aya ke ŋic bën. So kërë bï wok wor kööl cï kööl, we mïth aka kiën tɔ̈ wot tënë. Ë maath, an maath wën Akuɔl Makër. Akuɔl Makër Nhialic kën yïn. Can ca kääc Bor nɔm kööl cït kööl. So maath ë këpiɛth wek kɔc guɔ. An cï nɔm yïn. So ku ë mäthkiën tɔ̈ tënë bën wot tënë alë ba ke cɔl mäthkië. Tiŋ dït coka. An tiŋ dït coka. Wek kɔc kuɔ jɔ bɛ̈n coka. Wek kɔc kuɔ. Diäär cath tënë bën kën yɛn. Ai diäär ke wun ye cɔl coka. Ai ka yam dït arëët ë bï lɔ nuɛɛn. Acï wɔ wën mal. Ë ka yam dït, ë ka yam dhäk yic. Wo cïn Acäthok, wo cïn Nuɛɛr, wo cïn Barkadhal, wo cïn Door, wo cïn Tuic, wo cïn Bor. Wo cïn apiɛth ku na cïn raan tïŋ nɛŋ de looi ke wo bɔ̈ cï man cï wɔ bɛ̈n. Cï man cï we wo tïŋ kööl cï kööl. Ku acuɛɛk cïn kë. Aka bɛ̈n ka wën nyïr acuɛɛk cïn kë bï ka bï thaai Akuɔl can. Ku looi kë cïn ku duɔi Akuɔl. A wën kuan acuɛɛk cïn kɔ̈k cï röt caar Akuɔl can atɔ̈ design tök guɔk aca bɔ̈. Cuk nyuc kën ye. So acï nyin dïn acï looi present acï rëër kën Akuɔl. So wɔ ya Akuɔl Makër. Nhialic kën week. Kuan dɛc mama Nyibol dït raan man ca luɔi ala ɣɔt ku jɔl a ya ba bï rëër ba tïn kën ke kööl cït kööl. So Nhialic duɔ̈n kën week ku shukran. Ku diäär kïn wën rɛ̈ɛ̈r kën Akuɔl aya nhiar cän bï ke rin lueel. Raan tök acï jam wën ku raan tök akïn jam. So luɛl ku rin ma luɔi. Tiɛɛn Nhialic pïïr. Amen. Raan kɛ̈c tënë, ë cɔl Abuk Manyɔk. An nyan payam dït cï lɔ lueel. Kuan tiŋ payam ya de, payam. So, acïn këdït ba lueel wek kɔc kuɔ, ë miɛt piɔ̈u. So, acɔl du yen ke lady da dan cɔk kan. Ke lady da ku tɛny da kï. Wɔ yök lueel na nyan, wɔ cï nɔŋ ma, naŋ baby shower. Goku piɔ̈ɔ̈th miɛt, goku bɛ̈n cän buku ruac cï wek kɔc kuɔ. Acïn këdït ye kɔɔr, ë ya miɛt piɔ̈u, na ca tiŋ kuc ca yök. Ke na këde looi kënë piɔ̈u miɛt. So, yïn Akuɔl, Nhialic kenë yïn. Yïn dït pial guɔ̈p, ku Nhialic paan nhial guɔ̈p ca dït ëbën. So, cïn dït ba lueel ake rin cän cɔl Maluak Zee. So, an bï kɔc ëbɛ̈n wɔ kuɛn kɔc, kɔc kɔ̈k abï jɔ bɛ jam. Tiŋda nama pajɔk. Tiŋda nama pajɔk, alala cï liep, yes, good. Acï kɔc, cï kɔc, aɣɔn cïn dau kɔc, ke wut ajaɛn, yan dan diɔ̈ɔ̈r wut anɔn, alala ka jɔ̈ɔ̈k ye, alala ka bɔ̈ cï monydiɛ̈, monydiɛ̈, yes, good. Kam wut, yes, good. Your money, yes, good. Kɔɔr Akuɔl Makër në këdan cak kën wɔ wɔ diäär ke cök ka, buk bï yen, buk la nyuc. Amin. Nɔŋ ku one meeting. Ee yen wek cuk ke leec arëët. Ciɛɛŋ akï rɔt waar. Aŋoot ke tɔ̈ tëde. Wɛn an cï piɔ̈u la yum rëër cï we rëër. Maath awër wai. Acie kë ye kuɛ̈i në wën. So, ke we ye mɛ̈thken ka Kuɔl, we mɛ̈thkuɔn yadä. Wɔ cï piɔ̈u miɛt ë bɛ̈nduɔ̈n. Ni Nhialic, bï we cɔl rɛ̈ɛ̈r waya. Raan bï bɛ̈n mɛn, an bï aba jal yɔu, an bï la dhuk. Raan yen ba yen chance, aa yɛn Kueer Ajak, ku ya yɛn Aluɛl Mac. Ee yen, shukran. Athiɛɛi Nhialic pïïr. Ë rin ciëk aa kaŋ ë cäk ke piŋ. Kënë cɔl Ayan, Ayan Kueer Ajak. An ya Aŋakuei. Ee yen. An nyan Aŋakuei. Kuan mɛnh nyan Guɛlei, yen ke ye kiën a luel aka bɔ̈ nyin waac. Mama dië tɛ̈dë cï tɔ̈ tënë nï. Lakin ë jäl ë la Kakuma, ë tayi. Yen ka kën en bɛ̈n. Ku ɛn an raan dɛ̈ tɔ̈ Mamuria nɔm ya. Aka nyiɛc, ca nyiɛc yïn Ayan, shukran, acan ca da cɔl ala yuäi yuäi tëtï të wën. Ya luel na jäl ŋäc rɔt luɔŋ bï de wën. Ë ka cï piɛth. Raan dɛ̈ lëu bï lɔ thïn raan wën rëër tëtï. Cï bï jäl ëdë. Ɛn an bï dhuk Junub miäkdu. Ku ka cia kɛ̈n ke na wac ake waan piny ya cɔl ye ke dac thök. Ke ka kuɔn ke Nairobi, I think ai ke looi late. Ee yen, thank you for the chance. An mit piɔ̈u arëët. Acïn kë dït luelku, ke wɛ̈t töŋ ë ka buk ya dhuɔ̈k ke jïn Akuɔl. Aya lɛc, ku ke miɛt piɔ̈u. Cän cï Nhialic cï bɛ̈ɛ̈i, ca yök këpiɛth. Ku ka bï tek kë pial guɔ̈p, ba raan jadid ba bɛ bɛ̈i ë kɔc yiic, bï kɔc dhiit. Ee yen en ke kë lɛ̈k ku ëkööl ëtënë ɣöör athiɛɛi en ke bï ku wadhie. Ku en ke reason ruɔ̈ɔ̈i en ëtënë. Aa yɔ̈p ya këpiɛth arëët yïn bï Nhialic abï cɔl lök yï, yic ke pial guɔ̈p, ku abï rɔt bɛ piŋ ë telephone. Ɛn an cï bɛ tɔ̈ hal ëtë ŋic wek gifts kuɔn, ŋic wek ke lɔ gam akuëët ye luɔi en an ë thiic tëtï nhial. Luɛl ye gifts ye ke lɔ gam alääkë, ka ye ŋɛk lɔ ku jiɛɛm ku luel këden bï gam. Go luel ka ye ke gam alääkë. So yen, an cï bɛ tɔ̈ na ca thök ëtënë, kan bï dhiɛl lɔ bï ba ka cä ba ke lɔ mat yiic. An bï riaal nhial. Yïn Akuɔl. Aca lueel wën, aca lueel luɛl ɛn an bï lɔ miäk, ee yom läät miäkdu. Na ye Monday, kan bï këthiindiɛ̈n tɔ̈, ba lɔ tuɔɔc ë M-Pesa duic. Bïn kakë mɛnhdu bïn kek bï tïŋ, kë man bï lëu. Ee yen wek cak leec arëët. Nyabol Aliɛɛr ë mɔl ɛn diëë adë can bäk nyic, ye ruän gäk yic arëët an mɛnh nyan Guɛlɛi, ku mama dië mɛnh nyan Adöl. Ee mɛl ɛn ë mama dië. Ku Akuɔl Makër ë mɔl ɛn dië. Yen ka wek cak leec. Thank you. Ɛn man thiinë. Ai balen. Wek cï ŋɛny nyinden cï ke këdäŋ. Nyïïr ke Malaŋ ai wën. Ai ruɛnda, cï man ë cen kek raan ke kɔc nyinden yic. Wek ke cak tääu, ku ya muɔl alɛ, ku jɔl a week. So, ke man thiinë, Ee can bä ke nyic wek ke nɔŋ chance duön. But yïn Amuɔɔr, yïn ba jal, yïn cä bɛ bɛ̈i malë. Yïn bï jal bɛ̈n, yïn Kolnyaŋ. Mama dië kɛn ya muɔ̈th man kääc tënë, wën ë kɔn yïn riɔ̈c. Acɔl Athon Awuɔl Anyaŋ, ku Nyibol Alir Anyaŋ. Ee këdït riɔp acï tën. Cak ye bɛ̈n lueel. Ee këdït acie diɛn, cie bɛ̈n adhem, ee këdït automatic. So, na kën yï mama kën kë le, kën kë nyiëëd, kën ku nyiëëd ku bɛ̈n ya tën. So, wär nyic ke yen ka cïn ke bɛ bï lɛ̈k wɔ ku bɛ̈n ku bɛ la thïn ku kuany cï. The same wɔ ku bɛ däm mïth ku aya däm, bɛ̈n ku kuany cï ku ya. So, ruai ajɔl la ke lɔ ya. So, wɔ mit piɔ̈ɔ̈th arëët, acïn këdït buk lueel. So, Akuɔl mɛnh Mol Alith, Nhialic abï tek yï pial guɔ̈p. Kë ye kɔɔr, ë bï raan ë nyin wan piny. Ee kënë ya cɔl yɔm ye lueel, të na wɔ ka nɔŋ dhïn piɔ̈u ya cɔl ayɔ, cɔl yɔm nyan Mol Alith. Mɛ̈thkuɔ arɛɛc bï këdït ɣɔn cïn wärkuɔ cïn ke ke buk rɛɛc bï këdït. Na jɔ ë thiëëc wäär mama man ë jɔ dhiau ë cïn meth, ka jɔ lueel mama cï yïn ë rɛc wäär ba dhït. Yïn cï tɔ mïth diäär kɔ̈k wäär cïn röör ken ke ya. Na cuk dɛn mal en, ke Nhialic abï cä dhil pial guɔ̈p. Wɔ bɛ bɛ̈n dɛ cït kën ke wär kën abu bɛ wɔ bɛ̈n baai tënë. Nhialic abï tök kën wɔ baai tënë, kɔ wɔ yen ke tök kaar ke piɔ̈n wën cï bɛ̈n abï yen wek. So ka kënë nyan Malaŋ Ayuen kënë cɔl Nyirial, ku kënë acɔl Yär. Yär ke kënë cï guɔ rɔt, because wɔ tuc wär tëtë. Wɔ kuan cɔl kɔk Ayuen acï wɔ tuc wär tëtë. Këda ayï ku dɔc cɔl dɔc rɔt. So wën ca lueel mɛnh ënë ruai rɔt piny, go la lɔ na cï raan jam athöc ka lɔ. So na cuk bɛ la bɛ̈n malec ba päl wɔ kën cɛn cï wɔ kɔ̈k ber. So kënë nyan Mol ënda kënë yadë, wɔ mïth ke nyïïr ke juëër yadë. So bɛ̈n kënë wɔ kɔ̈k rin ka bï ke lueel. Ëë, na piɛth wek cä ke muɔ̈th rin ke Yecu Kërtho Bɛ̈nydït. Amen. Okay, an rin cï lueel ënë cɔl Adiɛɛr Bɛ̈r Akuɔl. An nyan ë Tui, ku an tiŋ ë Tui. Nyan Bor. Cïn Akuɔl wek ënë, cï bï dhil pial ë guɔ̈p. Nhialic kënë yïn, Nhialic kënë kɔc tök kënë yïn ya dhöl dhil apɛi. An cɔl Nyirial Malaŋ Ayuen Ajök. Wɔ ke bɔ̈ buk Akuɔl buk bï lɛ̈k safe delivery. Yïn bï dhil apiɛth mɛnh malë. All the best. Raan cɔl Nhial, Nhial Riɛk, an wal, wal an kɔc dït. Akuɔl Makër ë nyan kɛ̈i. Ku nyin bɛ̈n jam thïn acie nyin ɛn jam malɛn. Nyan ler Nyabol ë cök ë cɔl Ayuaŋ Aliɛr, Aliɛr Anyaŋ. Ayuaŋ ë thiaak wɛ̈t, ë tiŋ awɛ̈t, an nyan Ayuaŋ. An ke bɛ̈n ye baai tënë. So nyin kääc an ënë, ye nyin Kolnyaŋ, ye nyin malɛn Ayuaŋ Aliɛr. So ee yen, Akuɔl Makër. An cï piɔ̈u la yum arëët, cän ke an piɔ̈u la yum, ee kë ca looi. Rëër yen kɔc rëër, ke raan cï dhïth ee kërac. Cë man rëër wɔ wɔ nyïïr ku jɔl ë cɔk rëër tënë, cë man diɛn ku jɔl abuŋ aliɛr ku jɔl rït ajek. Yen ë kanda wan ai Akuɔl kën. Ka cak muɔ̈th wɔ kɔc bɛ̈n tënë. Kɔl apiɛth yum cï Nhialic wɔ cɔt dërë kööl ku cï ku bɛ̈n të cïn. Nyin bɛ̈n ɛn jam thïn ë nyin nyïïr. Ku jɔl. Kan bï nɔm ŋäc ŋarit, cän ë cɔl Yɔŋ Aliɛr Aliɛr, an Kuɔl, an Kuɔl Kuei. Ku Kuɔl ë mɛn kɛ̈i. So, nyin ka bɛ̈n ë jam thïn. Kërë miɛr bï wä cie yen ë jam. Ke ya bï ke piɛth bï lueel, or bï ŋɛk miɛt den cïn en piɔ̈u miɛt kuën ka dhiɛc ke bï raan däŋ lueel an, lueel kuek den awël ku ke lueel tɛɛr ka bï lueel ke kuën. Töŋ ba Marian thïn kan kɔc cï kɔc nïm ke my first time. So na ye raan ŋɛk cï ku nɛŋ kë la wööc ɣok ke pɛl ɛn awäc. Ke kërë mɛn piɔ̈u cath. So, kë buk lueel wɔ nyïïr Guɛl ë miɛt piɔ̈u, ku Akuɔl lë buk dhöc cuk röl kë cï looi. Bï kɔc piŋ thok cän acïn raan kïn ë yöök. Cä ka raan mɛ̈th dɛ ba yɔɔr raan ku cïn acie yöök, kë lɛ̈k ɛn Akuɔl. Ku ayï raan bɛ̈n lɛ̈k ɛn Akuɔl mɛnhdu ka. Mɛnhdu nɔm cïn mɛnhken ku yïn ke looi en arac. Wäär acie piɔ̈u bï geer kɔc cï piŋ ë cuk röl de nɔŋ en. Ku ale wɔ piɔ̈th yum wadhia, kë piɛth cï Nhialic cɔl lueel en, aman ayuk jäl lueel wadhia ɣööt tënë ka bï dhiɛc kë kuany cök ya cök bɛ kɔc. Amin. Nhialic ë luui ke kuɔm, cän cï Nhialic cï kɔc piŋ thok yadë, ku piŋ kë cï thiëc ë thok. So, ë kër miɛt piɔ̈u, ku miɛt piɔ̈u ke bï wɔk tënë wadhia. So, kë yuk ŋɔ̈th na ŋɛn Akuɔl, ayuk wɔ Bɛ̈nydït ayuk thiëc cän bï dhil pial guɔ̈p, bï të pial guɔ̈p, ku cï kɔc tɔ̈ kën yen tëde. Ku kɔ̈k abï dhiɛc ke bɔ̈ ë cök, ku wɔ bï ya dhiɛc ku wɔ bɔ̈, buk miɛt piɔ̈u, buk tëë wadhia. So, we cä ke lec. Ɣɛn cɔl Akër, Akër Ajuɔŋ Ajuɔŋ. Ɣɛn nyan Malek Ajuɔŋ. Martin Jɔl Kɔŋ. Ee yen ai. Ya nyandɛn 17 dun rat bɛ cal tëde piny. So yïn nyan group 17, Nhialic abï tɔ̈ kenë yïn. Ee yen apiɛth, thank you. We cuk ke muɔ̈th. Ke këduön we nyïïr Guɛl, but acie këduön wek ee nyïïr Kolnyaŋ. So, kë jäl ye we nyïïr Kolnyaŋ. Rin ke Bɛ̈nydït. Wany. Ë chance den. Ane cï rin ku kɔn lɔ nyɔk baba den ye luɛl den. Ane cɔl Aciɛl Athiëŋ Bol, Bol Duran Pal. So, nyin jam ɛn ënë, acie suppose ba jam acan an nyan, cia nyan, cia dac. Acie bia nyin, nyin cï kuɔ. Ku na liu kä, ë ca luel abï nyan ke thiin diën ë looi ke ke bɛ rɛc. Ke ka ba looi an dac. Ku tɔ cie baar. So, anyï de atɔ̈ kën, tɔ̈ nyith dïr thïn ku nyith thii. Ke yen wek cakë muɔ̈th arëët mïth ke cï. Wek kɔc cï guiir. Ee piɛth ba dɔɔc gɔl wäär ke kɔc cï bɛ̈n. Alɛc arëët, can acï ŋɛk de ata, ke wa ye bɛ̈n, ku raan bï aca jɔu, yen ka yen ŋɛk lɔ tueŋ apiɛth. So, we cakë leec, ku jɔl a wut yïrku, we cakë leec, we bï Nhialic abï we kony apiɛth. So, Nhialic kën we cuk ke bɛ̈n tënë, abï a thiɛɛi tɔŋ we wedhie, wën wut yïrku, yïn Akuɔl Makir. So, we cakë leec we kɔc cï bɛ̈n tënë, Nhialic paan nhial kën wek. An bɛ̈n man thiinë. Amuɔ̈r ajïth ka bï bɛ̈n ke tïŋ Kuɔt Kolnyaŋ. Yïn ka bï bɛ̈n. Amin. An raan kɛ̈t tënë cɔl Akuany Cɔl Mabiöör. An nyan Aɣɛɛc Bor. Ku nyin kääc ɛn tënë, an kääc kɛn ye tiŋ Kolnyaŋ. An tiŋ Gualɛɛc. An tiŋ Ajöŋ ba lɔŋ kɔc Gakir. Am aya thiɛɛi adä. Mɛn le dhïth thïn ku le dhïth miäk kan ka bï ɛn a cɔl kɔkɔ. So bï cɔl kɔkɔ kïn kɔ̈k. Yïn Akuɔl Makir cïn këdït buk lueel, ë miɛt piɔ̈u. Ku aya thiɛɛi, yen ka ca yiëë nïïm. Ca la ba dhïth në pial guɔ̈p. Ë raan looi mi. Ŋai, ŋai, Bor mac. Ŋai, ŋai, Bor mac. Wɔ ba tui, acie wɔ ba. Ayen wɔ nɔ̈k jene. Ayen wɔ nɔ̈k jene, panɛn Bor. Ayen wɔ nɔ̈k jene. Kayaŋ de thur wɔ tim de wundï. Wun aŋɔdï gat kueen ka thɛɛr ɣɔn, we dhuk ke Baibol aŋär wuɔ̈ɔ̈r, ɛn aŋär juɔ̈ɔ̈r. Ye ŋai teek ë du cieŋ ca raan pïïr ë, ɛn cï du cieŋ athär wën. Ye ŋai. An bï rin ca bak kɔn luel, an cɔl Apath Biöör Ajök. An kɔŋ ŋɔ̈ɔ̈r wundï. Anyï thiaak Kolnyaŋ. So, kë lë ba de la kɔn Makir, an bɛn, bɛn man an nyan kui, kuan tiŋ mɛn kui. Jal an, an citizen. So, an cɔl Amuɔɔr, an kï rin cï rɔt wën Amuɔɔr Ajïth, an api. An thiak abï awan. Yen kën, so, kënë tiam wɛ̈t dï kën. Ee yen, wek ca ke leec. So, tiŋ Mawun Thuma, ku Maketh Thuma. Aye cɔl man Aliɛɛr, aye cɔl Ayen Ajöŋ. Yen ka bï jal bɛ̈n, we jal bï leec, bɛ̈n cï we bɛ̈n paande. Ku na cï thök jam, ke yen ka buk bï temic. So, an ë cɔl Ayen Ajöŋ, an ya bï Nyara. Ku kë jɔ an kɔc we nïïm tënë, an tiŋ Balɛi. Tiŋ raan cɔl Mawun Thuma. Ku Makir Thuma man wun Akuɔl. So an cï piɔ̈u miɛt can cakë we nïïm puɔ̈t kë cït kënë baai tënë. Akuɔl, ë dɔc riɛl ke kën na lel wek kɔ̈u. Ku aye lɛ̈k yen kɔc ke panden aŋot prank kek, ku diäk kɔc kɔ̈k yadäŋ. So na cï Nhialic bɛ̈n piɔ̈u cï manë, ke wac akut wä nïïm. An cï piɔ̈u miɛt a raan kääc wä nïïm tënë, ku diäk we kɔc cï bɛ̈n tënë, bï raan kën bɛ̈n yadäŋ. So acïn këdït ba lueel, ariɔ̈c. Yïn Akuɔl Makir acïn këdït bï lueel. Yïn bï Nhialic abï ca bï yïn piɔ̈u guɔ̈p, bä gup pial wën mɛnhdu. Ke ba lueel. So, we kɔc cï bɛ̈n time cak lööm cïn ya mit rëët tënë. Bï ya thiëëc tɔŋ wek, ba ya muɔ̈th wek bï dhuk wek piɛth, bï ya mit ke lɛc wek piɛth. So, an cï kɔc ëtɛ̈ɛ̈n. So, yïn Akuɔl Makir, yïn bï bɛ̈n tënë, na cie naŋ kë thiin tɔ̈ kënë ɛn, ku kë cï piɔ̈ndiɛ̈ taak yen yïn, ku cie kuur. Ka gäm yïn piɔ̈ndiɛ̈ ëbɛ̈n, ku aa thiɛɛi luɔi ɛn, yïn mɛnhdu welcome can ba nyic. Mɛnhdu na cï kɔc paandun piɔ̈u miɛt, ku jɔ kɔc cï bɛ̈n tënë cï wɔ rëër aŋot thaŋ, aŋot kɔc kën bɛ̈n yadäŋ. So, yïn bɛ̈n. Yen ka bɛ̈n. Miɛt piɔ̈u aŋic an, na wek aa lëk man ë mïric. An, ye cɔl Ayen Kuur, ŋɔt an, ya tïŋ, an, nyan Makuac Diamond. Ë din ë ya tääu, ë din anhiar arëët. Na cï an gɛ̈c nɔm ka tääu, nhiaar ënɔŋ këdun kuany bei. So, kë lëu week, aya lɛɛc, cïn kë ba lueel. An cï piɔ̈u miɛt arëët. Ku miɛt piɔ̈ndiɛ̈. Wën ë luɛl cïn kɔ̈u bɛ̈n, lakin ku nyiɛɛi, piɔ̈n piɛth Akuɔl en cieŋ ke raan bɛ̈n guɔ dum kɔc abï bɛ̈n. So, Acol Dut yïn ca leec arëët. Wɔ mec cï ɣël adɛn amec. Nyïïr ake cie ka kï. Ku zima mɛn amec. Ku ka juëc ye ke looi yom Sabit ajuëc, but wec bï bɛ̈n. Many wën cï agumë, aben wek la nin apiɛth. So, alɛɛc kan bɛ̈n. Ku kë loi rɔt na nɔŋ kë loi raan, ke raan cɔl ë. Can cieŋ aye gɔl aya. Cieŋ piɛth ca nyuɔ̈th wɔ ke në wec wɔ welcome ë la. So Nhialic abï tɔ̈ kenë wek. Wek ruɛ̈i kuɔn cï bɛ̈n, wek ca ke leec, can ca wek cɔɔl, piɛŋkë ɣɛn thok. Mïth ka Malɛn wek ca ke leec. So, nyïïr ke Kolnyaŋ ku diäär ke Kolnyaŋ, ku mɛ̈ɛ̈th ka Kuɔl. Ala piɔ̈u yum arëët wek. Nhialic abï wek caath apiɛth, ku we bï mïthkuɔn la yök ke piɛth wun. Ɛn ala piɔ̈u yum, wala piɔ̈u yum wadhia. Can wäär yen Akuɔl mɛɛn thök. Yen ka ye jäk wek kɔ̈k asunda, asunda. Ë cuk nhiaar. Yïn mɛnhku ya yï miɔɔc kë bï cam kɔc cï miɔɔc raan. So, we yuku lɛ̈k yen ɣɔn yen Akuɔl, ku yïn Akuɔl, wɔ ka ke cï döŋ we actually 1 year. So, go nyan ke da ŋet, go a jam arëët kën wɔ. A wäär diëër wëndiɛ̈ guɔ bɛ tïŋ ya piath meth ke piɛth. Guɔ däŋ mari ye cök. So, Akuɔl ayuku lu arëët. Akuɔl ayuku lu arëët wäär. Nyande dït tiɛŋ ke nhiar rɛ̈ɛ̈r tɛ̈n sunda ba. So, wɛl lɔ yuku bɛ lëë yen wän na ye muŋ meth yï riɔ̈c ka sunda ye dït ameth amuɔ̈c yïn wak. So, yïn Akuɔl, asunda ke kënë, abï yïn Akuɔl yïn muŋ meth jɔk, mal wur le yïn thïn. So, ku we yen kënë acï raan bɛ lueel, yïn cï bɛ bɛ kɔ̈u wɔ tɔ̈. Yï dɔc bɛ̈i thok bei, ku tääu däŋ abuk yïn buk kuɔny. Ya raan däŋ ba leec ya nyan kënë daŋ ŋiɛth cïn ka cɔk wa cieŋ paande. Ku yen ë piɔ̈u miɛt arëët. Ayuku lu, Akuɔl ayuku lu arëët, lɔ bɛ kɛ̈ɛ̈k kën kɔc. So, na cï Nhialic jäl wel nɔm, ë ka yen wɔ Nhialic jäl lɔ̈ŋ, ku jäl dhil pial ë bɔ̈. So, Akuɔl, yïn bï dhil pial ë bɔ̈. Col ayï bɛ̈n. Yïn raan cï thuɔ̈u, but aca try ba bɛ̈n. So, cieŋ piɛth duɔ̈n, mɔ̈kkë tueŋ, cieŋ yen wek cieŋ unity. Aka bä mɔ̈k kënë. So, unity ayen këriëëc ëbɛ̈n aye tiaam. Akuma jak yïn ca leec. Can ku yï cɔɔl ku ca bɛ̈n. Yïn ë bɔ̈ ya yï tök, ku ayï kɔc kɔ̈k looi na cï raan cath kenë yïn. Të ka luel an, bï lɔ cï raan köl anya. But akën looi yïn cï bɛ̈n. So, kɔc kën bɛ̈n, acie man ka Kuɔl. Kën Akuɔl ë cieŋ kenë raan ëbɛ̈n. Wäär yen ke gɔn bɛ̈n ku kɔn kɔc nyiëëk ëla. Ke ya lɔ cath ë tï, cï raan ya yïk. But ë lɔ bɛ̈n ku luel paan yï ŋa diɛn looi ë tï. So, acï jɔ nyuɔ̈th wɔ kɔc wäär ye ke lɔ yök ë tï, ke ka ke cï bɛ̈n ëköölë. So yïn Akuɔl, të cïn määth wën kɔc, ke määth aye riëëu wec. Mɛ̈thkun kë, ku cie naŋ riëëk raan piɔ̈u ke köölë tak. Köölë tak. So ɛn piny ë dït, ku ë nɔŋ mïth niɔp. Ku we rɛ̈ɛ̈r ɣɔn mec. So wɔ kɔc thiɔ̈kë, wɔ kɔc ë cök ka, wɔ thiël, lakin kɔc bɔ̈ yï Zimmerman, kɔc bɔ̈ yï grade 1, ku amïthken acï ke wan bɔ̈ ɣɔn mec kedhie. Wek, we cak leec, ku Nhialic abï wek cath ë pial ë guɔ̈p. Ku ɛn, ɛn cï piɔ̈u miɛt arëët, an kɔ̈ɔ̈c ëtɛ̈ɛ̈n. Akuɔl abï jɔ bɛ̈n kën wazir de. Kë na de ke yen Akuɔl abï bɛ̈n, ku bï wël ke rou, wël ke wël dhuɔ̈k lɛɛc. Ɛn ë cɔl Ayan Deŋ, Deŋ Jur, an ë cä rin kɔn lueel wën. Ku na jiɛl aa të ka cɛn ëtënë, an ë cɔl Ayan Ayuaŋ Aliɛr, Aliɛr Anyaŋ. Mama diɛ, yen ka dït, yan tïŋ Abol Aliɛr. So yen a rɔt cɔl paan kɔ̈k Aliɛr Anyaŋ. Yen lë ba lueel ë raan cït Akuɔl Amɛn, ɛn cï bɛ dhuk ka kɔc ka kek kënë cï ke lueel. Akuɔl ë nyankɛ̈i, Ayuaŋ Aliɛr ë thiak wala. Ku Nyabol Aliɛr ë thiak wala. So ai nyïïr akëcken röt, ku adiäär moc röt. Ee kë piɛth arëët, can bï ŋɛk kën mɛn kënë de bï ke cök kuany. Yïn Akuɔl, congratulations in advance. Nhialic paan nhial abï ca tek yic apiɛth, ku ka bï ya miɛt piɔ̈u. Ke ya miɛt piɔ̈u cïk ëbɛ̈n, të cïn liac, ku bï bɛ dhïc. Acïn tiŋ cä la tiŋ kën liac, ke piɔ̈u miɛt bï tiŋ de ŋïn ke dhïc. So kënë, na yuku nyuc wulë, ku ka ka ke ka ke luɔi celebrate, ku buk piɔ̈ɔ̈th amiɛt röt. Wɛ̈t läŋ arëët, bï Nhialic bï luui, buk bɛ la bɛ̈n ëkööldä, ke wɔ mit piɔ̈ɔ̈th, të cïn yic tëë në pial ë guɔ̈p. Can cɔk piɔ̈ɔ̈th kɔc aɣet, ku ka bï dhil abï liep. Tɔŋ tiŋ cï nyuc tënë, ke liac, ku ka cït ke bï dhïth. Ba dhïth ë pen, ka ba dhïth ë pen däŋ thïn. Ku raan däŋ läŋ ya däŋ, ago nɔŋ këden yiëk. Ala piɔ̈u yï, can kë cït kënë, akï rɔt kɔn looi. Acie cï rɔt looi. But guiir cïn wek guiir, ku rëër cï wek rëër. Ee kë piɛth arëët, so wek ake leec, Akuɔl yïn kë bɛ̈n tueŋ. Wën ë nyïïr ake ku, ku dhïïr ku. Athiɛɛi Nhialic pïïr. Amen. Ee yen ɛn ë cɔl Akuɔl Makër, an Guala. Wun de cïn cï bɛ̈n tënë mɛth cë, ku nyïïr ë cë, ku cä ke dhuɔ̈k lɛɛc. Ee kuɔ̈c kën man ben ë rɔt looi, ku kuɔ̈c man ben kɔc bɛ̈n. Raan ba kɔn leec, ee nyan ama ye cɔl Aŋiɛth. Cän wäär ë liu anɔm kënë barnamij. Ku nyan ke Monica yen, go bï jam kënë Aŋiɛth, go a cɔl ku liep. Athiɛɛn wɔk mïth ke tik. Ku acie mïth ke tik de cï, de ka luɛl Akuɔl, yïn cï mɛnhdu kɔɔr jɔk ku jɔk. But wäär, akɔc akɔ̈k ka jam kënë 24 hours. Tuaŋ en dha, yen ke jur en pande tënë, yuk bɛ̈n tënë Nairobi. Agut bï jäl ë America ku wɛn wɔ pande, wɛn wɔ pande. Cïn kööl yen en nyin atiɔp, ku luel an, bï baai ba thiëk thok ɣɔn, an, dum looi, kën kɔn looi. Aye luel a ja bɛ̈n ku ja ba ja thiëk thok ɣɔn, we yɔŋ kuan ke dïr we nïïm. Däl ë raan dë. So, ë jam arëët Aŋiɛth, ku ya lë ba dhuɔ̈k lɛc, because wun nyandu ë cie mɛnh mama dië. Ke raan lɔŋ pɛ̈i ke rou dhïc, ku yï familia. Dä cï rɔt gɛɛm 2 days, bï ba bï nïn ba bï yööt. Ku raan amilia, ku mɛnhde ye wan wut mɛn tɔ̈ yïn lɔŋ pɛ̈i ke rou, mɛnhde ku lɔŋ pɛ̈i ke dhïc. So, a lɛcden ka dhuɔ̈n, because rëër cïn wɔ rëër, ë rëër piɛth rëër, ku ë rëër ŋɛk kënë mɛnh kën. Acïn të dït bän a lɔ thïn, because a lar thïn a lɔ piɔ̈u aguɔ bɛ̈n a nyin a lë ba dhiau. Ku dɛ cï wɔ mït piɛth, we cä ke loor bä ke bɛ̈n panda. Ku acɔl ë duut tï ku lar kakuma. Mama de cɔl aŋɔ̈ɔ̈k dït. Mary, ayuk cɔl Mary Kay. Cɔl duut yï nigga rɛ̈ɛ̈r pande, cï nigga rɛ̈ɛ̈r pande. Ku athɛɛr yïn, ca cam, ka luɛl yïn ciem. Ca ŋu looi, ka luɛl lazima. Ku acɔl duut, ë bï ya tui Nairobi, ala cɔl yïn bï ya tui Nairobi, ku alɛɛr kakuma, ke ya nyan 17, nyan Kolnyaŋ. Ka lɔŋ të ler wɔ thïn wɔ lɔ bɛ̈n. So, yïn acɔl duut, alɔŋ kë ye looi, ya cɔl bï ya bɛ̈n, bï ya bɛ̈n nyïïr acuï. Yïn ca dhuɔ̈k lɛc, because të wun miäk duut bɔ̈ yï riir wën nyïïr. Acï aca bï nhiaar. So kɔc kën bɛ̈n, ku kɔc cï bɛ̈n aca ke duɔ̈n, ku cïn të dït bän. Yen na lueel en kënë dhiëth, ke raan däŋ, aye ca dhiau. So, ca nɛn, woi mïth ke ŋuan mama diën nɔm. Ku ai wɛ̈t ke dhiau jɛ, ai, anɛn nya tök. Sa a wään thiɔ̈k jɛ mɛn diën la them jam ya ke wïc them. Bɛ la yök ke nya, gua ku jam mama diën yök ku ja dɔl. Go le yök ye dɔl. Gua le mïth yök ke nya. Ka nɛn nɔm nyandië. An ka ye wëndië ku jɛ nyandië lɔ. Sa go lueel ke ŋu ye yïn piɔ̈u miɛt. Ye ŋu ye yïn dɔl cïn mïth la yök ke nya. Gua le mama piɔl yic. Jal ë wään dhiëth yïn ɛn atök man, na nin dhuruk yen cï yɔt yɛn nɔm ka cï raan ya yuɔ̈ɔ̈k. Ku luɛɛl mɛn ma, kënë ayï lëu bï wään nai ka buk ke wa wun yen. Jal ë luɛɛl aliu. Yen ë piath, yen en piath jal bï raan ɛn nyan kënë. So mɛnhdië, ku ca luɔ̈k kɔ̈u nyan kënë kɛn ë piɔ̈u miɛt. Go lël ë yic mɛnhdië. Ye lueel aca kueth man agut man cɛn yï thiaak ëtök. Ku acïn nyan däŋ ë bɛ tɔ̈ piny kënë mïth. Lueel ë ca nhiaar. So na lueel kënë dhiëth, ka yeku lueel Akuɔl, të cïn ye luɛɛl thïn. Dhiëëth mɛn kai. Bɔrɔ na ye miäk aku ye yï support, ca tïŋ ŋa dhil trade wot ke yï ku nyan mama du, nyan tɔ̈ yen. Ku happy. Alui yïn support, cï man wun cïn yen lueel. So yen ë kë yen piath jän bä dɛ̈ nyan kuur. So ɛn an bï kɔc tɛ̈n, nyan mäthi, kënë mäthi adäŋ. Mäthi wo mäthi adäŋ wï la coka. So wo cï bɛ bɛ̈n mat ë kööl adäŋ. Cï piɔ̈u miɛt, wo cï piɔ̈u miɛt, wo dhil, wo na ca ca cuat ke malec. So wo happy, ku yï mïth pial guɔ̈p. Acïn kë dït bɛ lueel, rin cä ke cak lueel ŋö kɔc Akuɔl, acïn kë dït bï ku lueel. Man Gäräŋ acï kërɛɛc ëbɛ̈n acuk lueel, ku acïn kë dït ke ja bɛ dhiɛl thïn. Yïn bï Nhialic adït pial guɔ̈p, wok ya däŋ, wo bï dhiëth ya däŋ pial guɔ̈p. Amen. So, an cï rin cä cak lueel wën acɔl Akuŋ Kuer, an da cueek, ku an tiŋ da cueek ya däŋ. So, acïn të dït bɛ̈n bɛ, an double citizen. Yes. Acïn të wën bɛ̈n bɛ la të wën kɔc kuɔ. Arɔŋ Malith nyan Panyaŋ, yïn ye dïn baby shower. Yen wɔ Nhialic cɔɔl, bï nyan awunde, ca dhiëth ke pial guɔ̈p. Tik ë ben ë cun ë kuakic, nyan diëër ë lɔŋ ë kuakic, Nhialic madhɔl cä ɣa lok, ba naŋ nyin jë, yen ba ya leec akäl cïn ke pïïr. Yen ka yen ë wok bɛ̈n, buk bɛ̈n man ë tuk, në kë cie röl ë lɔŋ du piny nyan ke. Aya thiɛɛi, aya thiɛɛi yen ë bï ku, buk bɛ̈n mat ku kɔc ke paandu. Kɔc ke paandun ku raan rɛ̈ɛ̈r ke yïn, ba dhiëth ke yïn pial guɔ̈p. Aya thiɛɛi, aya thiɛɛi yen ë bï ku, buk bɛ̈n mat ku kɔc ke paandu. Kɔc ke paandun ku raan rɛ̈ɛ̈r ke yïn, ba dhiëth ke yïn pial guɔ̈p. Cïndä yï ku gam yïn ke ca lɛɛc, yïn duku lɛɛc yïn bï ciɛɛŋ. Ba nyan awundu ca dhiëth ke piɔl guɔ̈p ku bï rëër ke mɛnhde ke la piɔ̈u yum. Aya thiɛɛi, aya thiɛɛi yen ë bï ku, buk bɛ̈n mat ku kɔc ke paandu. Kɔc ke paandun ku raan rɛ̈ɛ̈r ke yïn, ba dhiëth ke yïn pial guɔ̈p. Aya thiɛɛi, aya thiɛɛi yen ë bï ku, buk bɛ̈n mat ku kɔc ke paandu. Kɔc ke paandun ku raan rɛ̈ɛ̈r ke yïn, ba dhiëth ke yïn pial guɔ̈p. Tik ë ben ë cun ë kuakic, nyan. Aye lueel Akuɔl Maker, Nhialic abï cɔl tek yic pial ku këthiin yen cï lɔ. Ee suppose bï ca lɔ, but an cï tuany. Ee raan kën bɛ̈n, ku ee gift dɛ cï bɛ̈n. Raan de number 2, aya yök ku kuac. Ee gift dɛ cï cɔk guɔ̈p. Ku ee kë cï bɛ̈n ya de ku ee raan tuany. Number 3, anyïïr ke Makuac. Arɔŋ Malith nyan Panyaŋ, yïn ye dïn baby shower. Yen wɔ Nhialic cɔɔl, bï nyan awunde, ca dhiëth ke pial guɔ̈p. Tik ëbɛ̈n ë cun ë kuakic, nyan diëër ë lɔŋ ë kuakic, Nhialic madhɔl cä ɣa lok, ba naŋ nyin jë, yen ba ya leec akäl cïn ke pïïr. Yen ka yen ë wok bɛ̈n, buk bɛ̈n man ë tök, në kë cie röl ë lɔŋ, buk piny nyan ke aya thiɛɛi, aya thiɛɛi yen bï ku buk bɛ̈n mat. Ɣɛn Ajol Mac kënë, kuan ka Bol. Ayan dɛn ë wun ma yɛn na juɔt, ku gɔŋ ë jɛ na ya juŋ ma jök. Amu ma kuïn ma jɔk ma baai wun ma, ayan dɛn ë Juba, a jɛ rɔ mɛn. Ë wun ma nyam guɔl ë ɣöt ku jɛ wi̱i̱. Ku ye ɣän cï thɔɔn ë thɔɔn aguɔk ka wi̱i̱ wi̱i̱ jɔŋ, jɔŋ jɛ kɔc ma gɔk. Ayan dɛn ë wun ma yɛn na juɔt, ku gɔŋ ë jɛ na ya juŋ ma jök. Amu ma kuïn ma jɔk ma baai ma, ayan dɛn ë Juba, a jɛ rɔ mɛn. Ë wun ma nyam guɔl ë ɣöt ku jɛ wi̱i̱. Ku ye ɣän cï thɔɔn ë thɔɔn aguɔk ka wi̱i̱ wi̱i̱ jɔŋ, jɔŋ jɛ kɔc ma gɔk. Ajöŋ Ayuɛl, Macol acï thöön ja riɛl, baŋ yen Majak. Aŋu ke diu kë liu ke